Ҫанталӑк сулхӑн тӑнӑ чухне те шывра чӑмпӑлтатакансем тупӑнаҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр уҫӑлман та-ха, пӗрех ҫу-ҫӗртме уйӑхӗсенче шыв-шур икӗ теҫетке ҫын пурнӑҫне татнӑ. Ӗнер инкек Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫемьене ҫитнӗ. Юлашки кунсенче хӗвел хӗрӳрех хӗртет. Халӑх шыв хӗрринелле туртӑнма пуҫларӗ. Шыва кӗмелли тапхӑра уҫман. Шыв температури 17 градус ҫеҫ. Апла пулин те чӑмпӑлтатакансем пур. Тухтӑрсем шыв 20 градусран ытларах ӑшӑнсан ҫеҫ кӳлӗре е пӗвере киленме юранине калаҫҫӗ. Ахальлӗн шывпа сывлӑш температурин пысӑк уйрӑмлӑхӗ инкек патне илсе ҫитерет. Шӑнӑр туртать, чӗре тапма чарӑнать тата ытти те. Ҫу ҫӗртме уйӑхӗнче ҫеҫ Чӑваш Енре 20 ҫын путса вилнӗ. Нумай тӗслӗхре пыра хаяр шӗвекпе чӳхенипе шыв авӑрне лекнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Атӑлҫире 10 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ пулсан, вӗсенчен иккӗшӗ ҫул ҫитменнисем, пӗри Чӑваш Енре пулса иртнӗ. Хӑвна тимлӗ тытмасассӑн ҫыран хӗрринче шыва кӗрнӗ чухне инкек те пулса тухма пултарать. Июнь уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар Атӑл хӗрринче пирӗн инкек пулса тухрӗ. 15 ҫулхи арҫын ача ушкӑнӗ пилӗк-ултӑ ача унта пулнӑ ӗнтӗ. Ҫыран хӗрне килеҫҫӗ вылямашкӑн, канмашкӑн. Ҫак 15 ҫулхи ача ишме пӗлмест. Шыва кӗрет те Атӑла кӗрет. Урисем шуса каяҫҫӗ те шыва ӳкет. Ишме пӗлмен пирки шывран тухаймасть, шывайнех кайса путать ӗнтӗ. Ку тӗслӗхпе халӗ тӗпчев пырать. Инкек пурне те тимлӗрех пулма хистет. Ҫуллахи тапхӑрта пирӗн халӗ ӗнтӗ шкул ҫумӗнчи лагерьсем те ӗҫлемеҫҫӗ. Ачасен ҫуллахи лагерьсем те ӗҫлемеҫҫӗ. Ачасем хӑйне хӑй хӑйсене хӑй кун хушшинче выляса ҫӳреҫҫӗ. Нумайӑшӗ ял тӑрӑхне кайса. Ял тӑрӑхӗнче урамра интереслӗ вырӑнсем ҫыран хӗрринче. Ҫавӑнпа та эпӗ аслисене, ашшӗ-амӑшсене сӗнӳ парасшӑнччӗ. Чылайрах калаҫӑр ачасемпеле. Хӑйсене мӗнле тытмалла урамра, мӗнле тытмалла ҫыран хӗрринче, мӗнле тимлӗ тытмалла хамӑра шыва кӗрнӗ чухне. Ачасене шыва кӗрме пӗччен ярмалли ҫук. Аслисем, ашшӗ-амӑшсем юнашарах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.